Hello, ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa vlog video-ona. Degimna ripengrang, na·simangara manggisi dongipa room-o tuna gita kenama kenja na·simang comment section-o aganate nibo mo. Ia noko, je nokoba mo manggisiko dongipa biapo tuna kena gita kenama kenja na·simangara maidake nika na·simangara mo. Saniba nokdangode abutang, atchutang, basakobade ma·gipa pagipa dakgipa sigiparang donggiparang ua dakgipa room-o tuna gita kenama kenja aro ua room-chi napna gita kenama kenja, na·simang comment section-o aganate nibo ripengrang mo. Dakemang ripengrang, angade an·tangde kenja mo. Angade an·tangde kenja ia room-o chinga chingni pagipako dona. Deminode ia room-o chinga da·o anga tuenga. Ia room-ode anga tuenga da·ode. Iano chinga chingni pagipako dona. Sichaka mo. Degimna manderang angko sing·a, de saksan tuna kenjama ia room-o nimna angko agana. Degimna anga agana maina kengen neming mo. Kenja angade me·mang, kenade kena me·mangnade kena indiba anga angni pagipanade kenja mo. Songmo noko a·sel ong·na singode gam·a, indiba aro basakobade jajong gitalrangnao gam·ade gam·a mo ia nakmiting somoirangba ma·sigenchim ong·ode kenja anga, ku·rang on·ode jripbaia, uni gimin ku·rang on·na gita nangaia mo. Na·simangara maidake nika ripengrang, kenama kenja na·simangara, na·simangni nokdangrangba saniba nokdangrang haida a·sel ong·enggipa dongengnaba gnang, ua dakgiparangora na·simangara kenama kenja aganate nibo. Angade an·tangde kenja, ku·rang gam·genchim ong·ode, anga angni nikani gitade angade ku·rang on·a mo, angni pagipana angade ku·rang on·a, degiminade unode jripanirangko man·na gita am·aia, ku·rang on·genchim ong·ode mo. Degen chingni biani ong·ani saloba chingni pagipa chingni nokona re·baa, maina chinga unoba chingni pagipana galatna gita, niprorang galatna gita guala, degiminade ino chingni biani somoio chingni pagipa re·baa, salgipino re·bara mo. Chingni bia Sukkulbal ong·a, degimina bia Sonibal attamo re·bara. Uno angna niktrakpile angni pagipa mesoka. Dakeminade choklani flask-ko table-oniko ga·akonata. Changsagipaode anga mango-rangko potaiachim mo. Mango-rangko potachim ja·manode aro second-gipa gam·ataia uno angni segipa agana, mango-ba ong·ja nimina agana mo. Una angaba maiasa dakode nimina angaba niata uno clinic flask-ko table-oniko de·tomeminode a·aona ga·akata. Iako angaba mikrontangchi nika, uno anga agana, aia baba re·baade nimina anga dona, uno jrip daka, dekeminode aro chinga uni attamo tusina gitaba man·ja. Dakemina anga angni babilsichi napaemina cha rue ra·baeming biscuit dim·eming ha baba ringe re·angbo nimina anga on·ata aro bia chipechi skopong on·e tuachim uanona ra·angemina anga skopongo donea. Uno chinga walo tusina gitaba man·a aro ka·sinanga mo. Dikerang dakna gita amaia ripengrang, na·simangba kenako dal·e ra·nabe mo. Angade an·tangde kenjaha pagipanade, indiba na·simanga maike nikenggen mo. Batesa nikna gita sika, mikkangko nikna gita sika, na·simangara kenama kenja ripengrang aganatebo. Saniba nokdangrangode a·sel ong·e nikgnok mo. Uan dakgipa nokrango na·simangara ua nokrangkora galchipe donaiahama, ma maiba bosturangko gate done maiba dikerang dakaiahama na·simang comment section-o aganate nibo. Angade ia angni room-o ong·a. Anga angni room-o tuenga ian. Ian sichakgipa ong·a, babani sichakgipa nok ong·a. Chinga kangal nokdang ong·emina mo. Dakao tuna ga·aka nangaia. Dakemina ripengrang na·simangba kenama kenja aganate nibo comment section-o mo. Angade an·tangde kene nikja. Tuaenga mo. Manderang angko sing·e kenjama nade nimina mo. Kenja anga, kenade indiba current-rang dongjagenchim ong·ode angaba on·tisa ka·sindik kenanikode man·ade man·a indiba gam·arangko knagenchim ong·ode ku·rangrang on·ode uarang ka·sinangpilaio nigimin bang·e dal·e ra·ja anga kenako da·ode. Mikkaba waenga ripengrang, barang kachokatna gitaba man·jaenga, video-rang tarinaba man·jaenga, uni gimin anga nokon tariate aro ia nokon na·simanga maike nika mo, me·mang donggipa room-kora maike nika aganate nibo comment section-o. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, share ka·bo mo. Nisoanina sakantikon mitela, bye bye.